Түхэреэн Түнхэн аймагай дэг Раз, два, три, проверка связи. Эхир хүнэ ганганаад байна. Этигэлээр хайрлаһан шимээ эли гэмтэртэл санагдаад байна. Асаган харасаан долоон хайрасанда ши амаргын хайран хүбэрөөд байна. Алирхан энеэх зөөлэн дуунда ши амидаралай эгэшэ уян гараад байна. Нангин хайрлаха зүрхэн, зүрхэндээ наран мүнхэ тоноронхон, тоноронхон байна. Нарта хорвоогын эвэл, эвэлдээ насанай жаргал дүүрэнхэн, дүүрэнхэн байна. Санан мүрдэхэ сэдьхэлдээ нүхөө, саран хэзээд тэргэлдэн байна. Сайхан гуайхан шимээ сэдьхэл зүрхэндэмни ханагшаад байна. Сэбэрхэн хоёрой сэдьхэлдээ нүхөө шэнэ хайран ундуранхан байна. Цэнгэлдэн дэрбэхэ, дэрбэхэ ши сэсэгтэ талада жарганхан байна. Нангин хайрлаха зүрхэн, зүрхэндээ наран мүнхэ тоноронхон, тоноронхон байна. Нарта хорвоогын эвэл, эвэлдээ насанай жаргал дүүрэнхэн, дүүрэнхэн байна. түүхэтэй Байгал далай, дулим буряадай шэмэг лэ. Буян хэшэг үгэһэн баян далайда мүргэе. Үльгэр түүхэтэй Байгал далай, Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Түнхэнэй аймагай Мүнхэ һарьдагай нэрэмжэтэ Уран зохёолой нэгэдэлэй 85 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан «Сагаалган 2022» гэһэн һайндэр нээлгын баяр ёһололдо та бүгэдэниие угтан, ехэ баяртай байнабди. Гайхамшагта энэ һайндэр жэл бүхэндэ Буряад Уласай угсаата соёлой болбосоролой эмхинүүдэй эблэлэй һургуулинуудай дунда үнгэргэгдэдэг, мүн һайн һайханай, дуранай болон арюун сэбэр бодолой һүлдэ тэмдэг болодог. Арадаймнай эгээл эрхим, гоё һайхан, сэсэн ёһо заншалнуудые шэнгээнхэй. Тиимэһээл бидэ Сагаалгандаа ехэ дуратайбди, хүндэлэн сахидагбди. Түхэреэн Түнхэн аймагай тэг дунда оршоһон Шэмхын интернат һургуули аяар холын 1871 оной эхеэр үүдэ сэлижэ, эдир шабинараа үриһэн түүхэтэй. Аймагай эгээл ахалагша һургуулинуудай нэгэн юм. Нэн түрүүн приходской һургуули нээгдэжэ, 29 үхибүүд һураһан байна гэжэ түүхын хуудаһанууд дээрэ бэшээтэй. 1917 ондо эхин һургуули. Харин Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнай үедэ олон үхибүүд уншаржа, Шэмхын һургуули дээрэ үндэһэлжэ, хүүгэдэй гэр нээгдээ. Удаадахи он жэлнүүдтэ һургуули олон дахин хубилаа гэһээр. Шэмхын юрэнхы һуралсалай дунда һургуули-интернат мүнөө сагай эрилтэ ханган ажалаа ябуулһаар. Аймагай 165 үхибүүд эбтэй эетэйгээр, олониитын ажалда хам оролсоһоор, үндэр амжалтануудые туйлаһаар ажаллажал байна. Һайндэр нээхын тула Шэмхын юрэнхы болбосоролой дунда интернат һургуулиин захирал Сергей Матвеевич Сушкеевтэ үгэ үгтэнэ. Амар сайн, хүндэтэ айлшад ба нютагаархид! Сагаан һарада зорюулагдаһан манай һайн үдэртэ ерэһэнтнай бидэ ехэ баясажа байнабди. Танда Сагаан һарын мэндэ хүргөөд, бүхы дэлхэй хамаг һайниие хүсэнэб. Зол жаргалтай, элүүр энхэ, олзотой омогтой ябахыетнай болтогой. Жэл бүри үнгэржэ байһан эблэлэмнай һургуулинуудай Сагаалганай найр наадан Түнхэн аймаг Шэмхын интернат һургуулиин талмай дээрэ онлайн аргаар үнгэргэгдэбэ. Заншалта найр наадаяа аймагайнгаа Мүнхэ һарьдагай нэрэмжэтэ Уран зохёолой нэгэдэл 85 жэлэй ойн баярта зорюулбабди. Бүхы энэ конкурсомнай даабаринууд, онсо һонинууд манай Түнхэн нютагай түүхэтэй нягта холбоотой байгаа. Үхибүүдэмнай энэ конкурсдо хабаадахадаа ехэл юумэ өөртөө хадуужа, мэдэжэ абаа гэжэ найданабди. Саашадаа энэ эблэлэмнай ажал үшөөшье урагшатай, амжалтатай, бүтэсэтэй байгаал даа. Эгээл ехэ баялиг болохо эхэ хэлэеэ саашань хүгжөөхэ, сахиха манай нангин уялга. Саашадаа һурагшаднай шабинарнай уг гарбалай түүхэ, ёһо заншалаа, буряад ороноо, түрэл хэлэеэ шуудалжа, улам саашань һалбаруулжа, нангинаар абажа сахин ябаг даа. Таёжная, озёрная, степная, ты добрым светом солнечным полна. Цветущая от края и до края, будь счастлива, родная сторона. Цветущая от края и до края, будь счастлива, родная сторона. Түнхэнэй аймагай нютагай засагай байгууламжын засаг дарга Чингис Баирович Маншеевтэ үгэ үгтэнэ. Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ манай айлшанар, үхибүүд, багшанар, хүндэтэ манай Сергей Матвеевич. Энэ ерэһэн бар жэлээр таниие бидэ баран бүгэдөөрөө район администрациин талаһаа бидэ амаршалжа байнабди. Амар мэндэ, амгалан тайбан, элүүр энхэ энэ ерэһэн жэлдээ ябыт даа гэжэ, Сагаан һараар, Сагаалганаар. Мүнөөдэр энэ буряад хэлэеэ, буряад заншалаа дамжуулжа, үргэжэ ябахадатнай бидэ ехэ баяртай байнабди. Энэ ехэ ажал юм даа. Мүнөөдэр харахада, манай үхибүүд, шабинар ехэ буряад хэлэеэ зээхэ мартанхай байна юм даа, мартаад, хуу гэр бүлэдөө ородоороо зугаална. Энэ ажалые хайшан гээд заһахаб гэжэ ехэ ажал байна харахада. Энэ манай гансахан Түнхэн аймаг бэшэ, бүхы Буряад уласымнай юм даа. Тиигээд лэ бидэ мүнөө энэ баһа өөһэдынгөө талаа, район администрациин талаа баһа энэ муниципальна программа гээд бэшээд байнабди. Энэ 9-дэхи мартада бидэ энэ Алексей Самбуевичынгаа урда Буряад уласта ехэ баһа ажал бүтэхэнь тэндэ. Энэ хайшан гээд энэ өөһэдынгөө нютагтаа хайшан гээд энэ үхибүүдтээ буряад хэлэеэ тараажа, дамжуулжа һургахабди гэжэ. Энэ ехэ ажал байна юм даа. Тиигээд лэ бидэ харахада, бүхыдөө өөрынгөө талаһаань харахада, бидэ багшанараяа хуу зэмэлнэбди. Буряад хэлээ зааха заана, буруу заана, үхибүүдэмнай тиигээд лэ буряадаараа муу заана. Энэтнай хуу буруу юм, буруу юм юм даа. Манайшье энэ гэр бүлэдөө если буряадаараа зугаалаагүй болболнай, хэдышье багша заа, тэрэмнай болохогүй. Энэмнай хайшан гээд, минии һанахада, социальные клипы, социальные проекты, тэрэ талаар яагаа болболнай, үхибүүдэмнай буряадаараа, может быть, энэ даже ахашуулнай өөдэнь болог даа, даже, ну, даже энэ харахадамнай, ТВ5 дээрэмнай зээхэн хүүгэдынгөө гэжэ ороходонь гэртээ даа, «Привет» гэнэ. А урдандаа хайшан гээд байгааб? Сайн байна, хэр һургуулида ябаад ерээбши? Тиихэдэнь ород «Привет», хайшан гээд, хэр һурабаш гээд. Ну, тиимэшүү байна юм даа. Вот энэ зээхэн энэ юугээ, ондоосоор подход гээд хэлэел даа, олоо олболнай һайн байха гэжэ. Тэрэ ажалаа хуу барандаа хэел даа гэжэ таниие баһа хэлэжэ байнабди бидэ. Но минии, тиигээд лэ энэ харыт, минии урид баһа залуу, мүнөөшье залуу даа. Ябахада институт һуража байгааб гэхэдэ болохол даа. Энэ иимэ истори хөөрөөл даа, түүхэ. Манай буряад залуу айлаймаг, 2 һая нүхэсөөд, Москва ошоо, Москва хотодо. Тиигээд лэ сугтаа тэрэ хүнэй нүхэр хүбүүниинь, чечен хүбүүн байгаа. Тиигээд лэ баһа залуу эхэнэртэй, тиигээд лэ манайда ерээд гээд уряа тэрэ айлаяа, буряад аймаг айлые. Тиигээд лэ хоюулаа ошоод лэ гэртэнь байгаа, сайлаа, сай уугаа, тиигээд сай уужа байгаад лэ бэе бэеынтэеэ ородоороо зугаалдана. Тиигээд лэ тэрэ ябаһан һүүлээрнь буряад, ой, тэрэ чечен эхэнэр нүхэрһээн һурана: «Эдэ хоёрнай хай өөрынгөө хэлэн дээрэ мэдэхэгүй юм аал, юундэ хуу ород хэлэн дээрэ зугаалдаха юм?» гэхэдэнь, тэдэшье мэдэхэгүй юм гэжэ хэлээ. Тиихэдэнь өөрынгөө хэлэ мэдэхэгүй хүн хүн бэшэ гэжэ. Эдэ хүбүүдые гэртээ больше бү ури гэжэ. Вот. Тиимэшүү талаар энэ ехэ, минии һанахада, тиихэдэ хүндэшэгээр дуулдаа. Вот иигэжэ үхибүүдые һургажа, өөһэдөө һургаал болболнай, буряад хэлэмнай дээшээ дэмжэхэ гэжэ һанаатай байнал даа. Вот танайнгаа энэ ажал бүтээжэ, энэ бүхы иигэжэ районоор ябажа байхадатнай, аймагаар ябажа байхадатнай бидэ ехэ баяртай байнабди, ажал хүдэлмэритнай ходо урагшатай байг. Хэлээ алдангүй, хэлээ, буряад хэлэеэ үргэел даа. Но. Зай, һайн даа. Дуун «Саяан уула». Сагаан малгайтай Саяан уулын хормой, сагаан үндэр мундаргаар саһаймажа ябааб. Минии зүрхэн соом Саяан хадам һанагдаа, сагаан саһаар амилаад, сагаан будаг саһан. Минии зүрхэн соом Саяан хадам һанагдаа, сагаан саһаар амилаад, сагаан будаг саһан. Аглаг номин оройнуудаар алхалнаб урагшаа. Хонгор нюдэнэйм хараад, ходол, ходол һанагдана. Минии зүрхэн соом Саяан хадам һанагдаа, сагаан саһаар амилаад, сагаан будаг саһан. Минии зүрхэн соом Саяан хадам һанагдаа, сагаан саһаар амилаад, сагаан будаг саһан. Минии зүрхэн соом Саяан хадам һанагдаа, сагаан саһаар амилаад, сагаан будаг саһан. Сагаан малгайтай Саяан уулаар гэшхэб, сагаан үндэр мундаргаар саһаймажа ябааб. Минии зүрхэн соом Саяан хадам һанагдаа, сагаан саһаар амилаад, сагаан будаг саһан. Минии зүрхэн соом Саяан хадам һанагдаа, сагаан саһаар амилаад, сагаан будаг саһан. Сагаан. Һайн даа. Мүнөө холо ойроо зорижо ерэһэн хүндэтэ айлшадаа халуун альга ташалгаар угтая. Амаршалгын үгэнүүдые тогтон абая. Буряад Уласай Болбосоролой болон Эрдэм ухаанай яаманай Юрэнхы болон һургуулиин урдахи болбосоролой тахагай дарга Елена Владимировна Тулаевае уринабди. Үндэһэн хэлэнүүдые болон угсаата соёлой шэглэлтэй бусад зүйл шудалгые дэмжэхэ талаар Улас түрын «Бэлиг түб» гэһэн гүрэнэй бюджедэй эмхи зургаанай захирал Баир Дашиевич Балданов. Үндэһэн хэлэнүүдые болон угсаата соёлой шэглэлтэй бусад зүйл шудалгые дэмжэхэ талаар Улас түрын «Бэлиг түб» гэһэн гүрэнэй бюджедэй эмхи зургаанай захиралай орлогшо, буряад хэлээ хүгжөөхэ талаар Улас түрын түбэй хүтэрибэлэгшэ, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй дэд доктор Аюна Александровна Забанова. Буряад Уласай угсаата соёлой болбосоролой эмхинүүдэй эблэлэй түрүүлэгшэ Булат Баирович Шойжонов. Эрхүү можын Усть-Ордын Буряадай тойрогой захиргаанай үндэһэн хэлэнүүдэй таһагай дарга Вероника Валерьевна Харбанова. Эрхүү можын Усть-Ордын гимнази-интернат гэһэн гүрэнэй бюджедэй юрэнхы болбосоролой эмхи зургаанай буряад хэлэнэй багша Зоригто Сергеевич Шагланов. Түнхэнэй аймагай болбосоролой таһагай методист Любовь Сыреновна Аюшеева. Түнхэнэй аймагай мүнгэ һарьдагай нэрэмжэтэ уран зохёолой нэгэдэлэй хүтэлбэрилэгшэ Елена Гончиковна Цыбикжапова. Лубсан Михайлович Маншеевай захирал байха үедэ Шэмхын юрэнхы болбосоролой дунда интернат һургуули Буряад Уласай угсаата соёлой болбосоролой эмхинүүдэй эблэлэй бүридэлдэ ороһон юм. Лубсан Михайлович, таниие тайзан дээрэ уринабди. Та бүгэдэндэ халуун амар мэндэ! Зэ, хүндэтэ манай айлшад, аяар холоһоо холые холо гэнгүй манда ерэжэ айлшалһандатнай ехэ баяртай байнабди. Мүнөө айлшадта үгэ үгэнэбди. Ну, уважаемые тункинцы, мы действительно сегодня очень рады быть на вашей тункинской земле. Ношу фамилию Тулаева, но, к сожалению, на бурятском языке не говорю. Почему говорю «к сожалению»? Ну да, так получилось, что не владею бурятским языком. Учили в школе бурятский язык, учили бурятский язык в педагогическом колледже, высших учебных заведениях. Но, к сожалению, не разговариваем в семье, поэтому не разговариваю сейчас и сама. Но, думаю, всё ещё впереди, никогда не поздно нам учиться. Поэтому я хочу сегодня от Министерства образования и науки Республики Бурятия поприветствовать всех участников на ежегодном празднике Сагаалган. Сагаалганаар, Сагаалганаар! Сагаалган для нас — это символ надежды и светлых ожиданий, крепко связанный с древними народными традициями. Праздник от поколения к поколению бережно передаёт всеми накопленную мудрость жить в дружбе и согласии со всеми народами, проживающими в многонациональной Бурятии, почитать старших, сохранять чистоту своих помыслов. Традиционные мероприятия Ассоциации этнокультурных образовательных организаций приурочены к народному празднику Сагаалган, который является одним из самых ярких и масштабных мероприятий, который позволяет не только увеличивать контингент детей, желающих изучать родной язык, родную культуру, традиции, но и способствует формированию национального самосознания, возрождению и сохранению традиций бурятского народа, развитию устной речи подрастающего поколения. В сентябре 2014 года на коллегии Министерства образования и науки Республики Бурятия было принято очень важное решение о создании Ассоциации этнокультурных образовательных организаций на базе Республиканского лицея номер 1 с целью разработки и апробации инновационного учебно-методического, организационного, технологического обеспечения преподавания бурятского языка и литературы в национальных школах. В ассоциацию первоначально вошли семь школ. На сегодня в ассоциации 13 образовательных организаций. И мы считаем, что это очень-очень здорово. В 21-м году мне хотелось бы отметить, что впервые для дошкольников проведён первый дистанционный интерактивный турнир по бурятскому языку. В апреле 2022 года планируется проведение республиканской онлайн-олимпиады по бурятскому языку для учащихся начальных классов, изучающих бурятский язык по программе «Родной бурятский язык» и «Бурятский язык как государственный». Планируется охватить очень много учащихся начальных классов. Новым проектом 2022 года станет организация дополнительного образования по бурятскому языку. Вы уже знаете, что у нас на базе регионального центра «Осториум» проводится профильная смена по изучению бурятского языка. Таких смен мы планируем провести три. Также в марте 2022 года впервые пройдёт республиканский конкурс «Лучший кабинет бурятского языка и литературы», который предусматривает две номинации: «Лучший кабинет бурятского языка и литературы общеобразовательных учреждений» и «Лучший кабинет бурятского языка дошкольных образовательных организаций». Мне сегодня хочется выразить искренние слова благодарности и признательности всем вам, уважаемые руководители образовательных организаций, администрации муниципального образования Тункинский район, за ту работу, которую вы проводите по сохранению и развитию бурятского языка. Ведь язык жив, пока мы говорим. Искренне вам всем желаю мира и благоденствия, крепкого здоровья, счастья и благополучия вашим семьям. Успехов, удачи, мира, добра! Ура! Бурятский язык! Түнхэн һайхан нютагай арад зон, хүндэтэ Чингис Баирович, дарганар, захиралнууд, амгалан үдэрэй амар мэндэ. Улас түрын «Бэлиг» түбэй зүгһөө та бүгэдэндэ халуун баяр, халуун мэндые Улаан-Үдэһөө, ниислэлһээ асарха зуураа дахин уулзажа байһандаа ехэ баярлажа байнабди. Харахадамнай, хүн бүхэнэйтнай нюур шарай һайхан гээшэнь, үнинэй уулзаашьегүй, найр наадашье эмхидхэхэеэ болёод байгаа ха юм бибди даа, иигээд мүнөө хуу уулзажа эхилбэбди, энэмнай ехэ һайн гээшэ. Үсэгэлдэр дээрээ ябанабди, харанабди, мэдэнэбди, хэдэн жэл соо сугтаа хүдэлжэ байнабди. Түнхэнэй аймагай һургуулинуудаар, илангаяа Шэмхын һургуули-интернатта хүдэлнэбди. Буряад хэлэмнай иигээд лэ миин мартагдажа байна Түнхэндэмнай гэжэ хэлэхэдэ буруу. Юундэб гэхэдэ, Түнхэнэй аймагай бүхы һургуулинуудта буряад хэлэн заагдажа байна. Хайшан гээд заагданаб, һайнаар заагдана гү, шанартайгаар заагдана гү гэжэ тэрэмнай ондоо асуудал ха юм даа. Түнхэнэй аймагай һургуулинууд урагшаа һанаатай багшанартай, бэлигтэй бэрхэ үхибүүдтэй. Шэмхын һургуули-интернат харахадамнай, ямар гоёор энэ заһабарилга хэнхэй, дулаахан иимэ ангинууд соо, кабинедүүд соо һуугаад лэ буряад хэлые шудалжа байна ха юм даа. Буряад хэлэнһээ гадуур үшөө хэдэн олон ондоо эрдэмүүдые шудалхадаа яһала бэрхэ, урагшатай ябанат гэжэ мүнөөдэр бидэ тэмдэглэнэбди. Тиигээд энэ мүрысөөндэ хабаадажа байһан үхибүүдэйтнай оролдолго, үүсхэл, багшанарай оролдолго хараатай байна. Жюриин гэшүүн болоод, энэ жэлэй хэды дахин энэ мүрысөөнүүдтэ харажал байдагбди. Урагшаа гараад байнат. Яһала бэрхэ болоод байнат гэжэ хэлэхээ һананабди. Нёдондо нэгэшье мүрысөөндэ ороходоо. Энэмнай хараатай. Мүнөө жэл жюримнай, энэ эблэлэймнай дарга хэлэхэ, жюримнай һургуули бүхэнһөө нэгэ-нэгэ хүниие жюри болгожо табиха юм даа. Тиимэ ушарһаа хэлсэхын аргагүй, нэгэ хүнэй сэгнэһэнһээ ехэ юумэ дулдыдахагүй. Тиигээд гаража ерэхэдээ энэ үнэн сэхэ сэгнэлтэ. Нёдондошье баһа, энэ урдашье жюриин гэшүүн болоходоо бидэ 7, 8, 10 хүнүүд һуугаад лэ хуу сэгнэнэ ха юм бибди даа. Тэрэмнай бүхы талаһаа харагдадаг. Танай хэһэн ажалтнай Шэмхын һургуули-интернат эли тодоор харагдажа байна. Энээниие тэмдэглэхэдэ ехэ һайн гэжэ би һананаб, юундэб гэхэдэ, үхибүүднай, гэртэхимнай, эхэ эсэгэнэр энэ хэгдэжэ байһан ажал, засагай оролдолго, манай Буряад Уласай Толгойлогшын оролдолго, Арадай Хуралай, засагай газарай оролдолгые арад зон та дэмжэжэ байнат гэжэ харагдана. Зэдэ ошоходо гү, Хэжэнгэ Хорёор ябахада гү, Түнхэн Аха Захааминда ошоходо гү, энэ ажалнай үрэ дүнтэй байна гэжэ харагдажа байна, энэ ехэ һайн. Хүн бүхэнэй хандаса ондоо болжо, засаг дарга тугаар тон зүб хэлэжэ байна. Гэртээ үхибүүдээрээ хөөрэлдөөгүй һаамнай, хэлэмнай мартагдаха шэнжэтэй. Һургуулиин багшанар, сэсэрлигэй хүмүүжүүлэгшэд хэды ехэ ажал хэжэ байгаашье һаа, арад зоной дэмжэлгэ, арадай хүсэн гээшэмнай эгээ ехэ, эгээ шухала хүсэн ха юм. Хэрбээ бидэ өөһэдыгөө хүндэлэнгүйгөөр, түрэл хэлэн дээрээ хөөрэлдэнгүйгөөр, хэлсэнгүйгөөр байгаа һаамнай, түрэл хэлэмнай мартагдаад залирха. Тэрэнэй залирхагүйн түлөө, энэ түрэл хэлэнэй түүдэгээ ходо соробхилжо өөдөө байхын түлөө та бидэнэй оролдолго байна. Энэ оролдолгото ехэтэ ажалдаа таанар, Түнхэнэй багшанар, манай Эблэлэй һургуулиин бүхы багшанар, үхибүүд, шабинар, гэртэхин амжалтатай ябая бултадаа. Арад зоной дэмжэжэ байһан аршаан булгаһаа тунгалаг һайхан түрэл хэлэмнай хэзээдэшье бү шэргэг лэ. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Тиигээд мүнөө Түнхэн аймагай засаг дарга Чингис Баирович баһа нэгэ гарай бэлэгтэй, номуудтай ерээбди. Энэ манай болбосоролой хүтэлбэридэ буряад хэлэ үдэр һүнигүй, таһалгаряагүй хаража байдаг, бүхы һургуулинуудаа дэмжэжэ байдаг, туһалжа байдаг эрхим бэрхэ багша Любовь Цыреновна, манай Түнхэн аймагай дэбисхэр дээрэ байдаг манай бүрин эрхэтэ түлөөлэгшэ. Хүндэтэ захиралнууд, танда энэ манай «Бэлиг» түбһөө, буряад хэлэ хүгжөөхэ талаар улас түрын түбһөө номуудые бэлэг баринабди, дискэнүүдтэйгээр. Ошоод, дээшээ гараха үгы гү? Үгы, һуухадань ошоод, ошоод барюулжа. Аха. Гараа үргөөд байгты, директорнууд, аха, пожалуйста, захиралнууд. Аха, үхибүүд, энэ Зоригто Сергеевичтэ, боро костюмтой хүндэ барюулыт даа нэгэ. Аха. Вот, зэ. Сергей Матвеевичтэ. Сергей Матвеевич гараа үргэнгүй һуугаад. Зэ. Амар сайн, хүндэтэ минии нютагаархид. Түнхэн һайхан нютагтаа ерээд байхада сэдьхэлдэ хүлгөөтэй байнал даа, ехэ гоё байна. Танил хуу нюур шарайнууд, зүрхэндэ, сэдьхэлдэ дүтэ һайн һайхан нүхэдүүд. Буряад хэлэ хүгжөөхэ талаар улас түрын түбэй зүгһөө танда Сагаан һарын амар мэндые хүргэжэ ерэбэ гээшэбиб. Орожо ерэһэн бар жэлдэ Бүхы һанаһан хэрэг юумэмнай бүтэсэтэй. Һанаһан һанал бодолнай бүтэмжэтэй. Нарамнай шанга, наһамнай ута. Хүбүүднай бэлигтэй, багшанарнай тэдхэмжэтэй. Энэшье жэлдэ, ерэхэшье жэлдэ һайн һайхан ябахамнай болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб. Буряад хэлэ хүгжөөхэ талаар улас түрын түбтэ олон шэнэ түсэлнүүд бии болонхой. Эндэ тобшохоноор хэлэхэ болоо һаа, «Осторриум» гээд бэрхэ бэлигтэй олимпиадануудта, уласай хэмжээндэ үнгэргэгдэдэг мүрысөөнүүдтэ түрүү һуури эзэлһэн үхибүүднай, тэрэ тоодо танай һургуулинуудай шабинар мүнөө энэ түрүүшын «Осторриумда» буряад хэлэ ба уран зохёол, соёл гэһэн сменэдэ хабаадажа байна гээшэ. Тиимэһээ таанадта баһа һайн һайниие хүсэнэ гээшэб. Апрель һарада онлайн олимпиада үнгэрхэ. Тэндэмнай буряад хэлэн түрэл хэлэн, буряад хэлэн гүрэнэй хэлэн гээд эхин класстай һурагшадта дистанционно аргаар үнгэргэгдэхэ гэжэ дуулгажа байнаб. Тэрэмнай положени юумэн буухад. Тиигээд лэ энэ март һарада «Эгээл эрхим кабинет» гэһэн, «Эгээл эрхим танхим» гэһэн конкурста эдэбхитэйгээр хабаадажа, нютагайшье, аймагайшье мүрысөөнүүдые, мүн баһа уласай хэмжээндэ һайн һайханаар бэеэ харуулжа, өөрыгөө харуулжа, хэһэн тэрэ методическа ажалнуудаа һайнаар, зүбөөр харуулжа байхыетнай хүсэнэб. Тиигээд лэ ажалдатнай асари ехэ амжалта, гэр бүлэдэтнай амгалан тайбаниие, һайн һайханиие хүсэнэб даа. Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ Түнхэн аймагай нютагаархид, хүндэтэ Сергей Матвеевич, хүндэтэ Чингис Баирович. Үнэнхэ зүрхэнһөө бүхы буряад һургуулинуудай бүлэгэй зүгһөө та бүгэдэндэ ехэ һайниие хүргэхэ һананаб. Юу бэ гэхэдэ, нээрээшье тон зүб тугаараа хэлээ һэн. Иимэ һайхан нютаг үсэгэлдэр ерэхэдэмнай гоё саһан бортожо байгаа һэн. Тэрэ гоё саһан доро 33 баатарнууд шэнги моридуудаар угтажа байхадань, һүлдэ ехэ бодоо һэн, һүлдэ ехэ үндэр байгаа, гоё байгаа. Мүнөө иигээд эндэ нээлтэ дээрэ нютагайнгаа, минии унаган нүхэр Мэргэн Балдановай дүү хүбүүн Мүнхэ Балдановай «Саяан уула» гэжэ дуу шагнажа байхада, һүлдэ үшөө үндэр болоно. Нээрээшье иигэжэ бэе бэеынгээ һүлдэ бодхоохын тулада бидэ нэн түрүүн энэ найр наада үнгэргэнэбди гэжэ. Юу бэ гэхэдэ, һүлдэ ехэтэй хүн хаанашье алдагдахагүй гэжэ. Би үхибүүдтэйшье хэлэдэгби, мүнөөшье баһа дабтан хэлэхэ байнаб. Юу бэ гэхэдэ, буряад хэлэ, ёһо заншалаа, соёл болбосоролоо мэдэжэ байһан хүн үндэһэтэй модон шэнги. Хэдыдэшье хатахагүй, ямаршье шуурган бороодо унахагүй. Хүгжэжэл, хүмүүжэжэл, сэсэглэжэл байха. Хэрбээ үндэһөө бидэ энэ алдаа һаа, хумхи юун һалахабди. Нээрээшье үндэһэгүй. Гол шухала энэмнай гэжэ. Үндэһэн шэнги хэлэеэ мэдэхэ ёһотойбди. Тиигээд тэрэ үшөө 2014 ондо болбосоролой яаманай сайд тэрэ үедэ Алдар Валерьевич Дамдинов байгаа һэн. Тиихэдэ анха түрүүн Буряад Уласай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернадай захиралаар Баир Баторович хүдэлжэ байгаа һэн. Энээхэн буряад һургуулинуудай нэгэдэл, иимэ эблэл нээхэ гэжэ Баир Баторовичай анха түрүүшын һанамжа энээниинь дэмжэгдэһэн байна. Тиигээд хэлэһэн байгаа ха юм бэ, энэтнай ООН шэнги, энэтнай жэл бүхэндэ һургуулинуудта нэмэгдэжэ байха ёһотой гэжэ. Нээрээшье 15 онһоо хойшо энэ буряад һургуулинуудай эблэлэй гол шухала нэгэ ябадал гэхэдэ, энэ Сагаан һарымнай найр наадан. 17 ондо бидэ Зэдэдэ үнгэргөө һэмди, саашань һүүлээрнь Захааминда үнгэргөөбди, Хэжэнгэдэ үнгэргөөбди. Тэрэнэй һүүлдэ һүүлшын 2 жэл соо онлайн сэхэ дамжуулгаар нёдондо Загарайда болоо һэн, мүнөө жэл энэл аргаар бидэ Шэмхын һургуулида үнгэргэжэ байнабди. Тиихэдээ Усан Хавич таниһан байхада, тэрэ мүнөө болотор һанадагби, долоон һургуулинууд хуу булта зогсоод, бултадаа гар табижа, хэлсээ баталжа, 14 онһоо хойшо мүнөө үе болотор хүгжэжэ байнабди. Тиихэдэ саашаа бидэ үшөө үргэнөөр хараха ёһотойбди гэжэ. Гансашье Буряад Уласта хараха бэшэ, улас хоорондоо хараха ёһотойбди. Юуб гэхэдэ, 2019 ондо Буряад Уласай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернат, манай һургуули, ЮНЕСКО-н һургуулида ороһон байна. Тиихэдэнь саашадаа энэ жэлһээ эхилээд буряад һургуулинуудай, эблэлдэ ороһон һургуулинуудые эндэ баһа ЮНЕСКО-н һургуулида оруулха зорилго табинхай байнабди. Энэ ажалаа мүнөө жэлһээ эхилхэбди гэжэ танда дуулганабди. Тиимэһээ ЮНЕСКО-н һургуулида бидэ нээрээшье бултадаа иигээд лэ 13 һургуули орошоо һаа, ехэ һайн байгаа гэжэ. Но орохобди гэжэ. Тиигээд саашань заншалта ёһоороо тугаарай захиралнууд хөөрэлдэжэ, хаана нүгөө жэлээ Сагаалганаа үнгэргэхэбибди гэжэ ахашье түсэбтэй байгаабди. Тиихэдэмнай Кабанскын һургуули нүгөө жэл таанадые угтан абахаа бэлэн байнабди гэжэ дуулгаба. Тиимэһээ 2023 ондо Байгал далайн эрьедэ, Корсаковын дунда һургуулида Сагаан һарынгаа найр наада бидэ Байгалай эрьедэ үнгэргэхэбди гэжэ мүнөө дуулганабди. Тиигээд үнэнхэ зүрхэнһөө та бүгэдэниие үшөө дахин Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалаад, хүн бүхэнэйтнай гэр бүлэдэ амгалан байдал, бэе махабадтатнай гол шухала элүүр энхые хүсөөд, олон мянган бурхадай хараса доро, энэ үндэр Саяан уулын хараса доро амгалан тэнюун, һайн һайхан ажаһуухамнай болтогой. Зай, үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ минии түрэл Түнхэнэймни арад зон. Хүндэтэ Чингис Баирович, баһа минии нютагай болоно. Би Хойто-Гол нютагта гарааб, Хойто-Голой һургуули дүүргээб. Мүнөө тиигээд 36 жэл соо Эрхүү можодо ажаллажа ябагдагби. Иигээд таниие шагнажа байхадаа, мүнөө үдэр һаа, хүнэй зосоо, вот, үсэгэлдэр абаад, таниие хараад, зосоом ехэ уяраа, душа плакала. Би хэлэнэб, ну, Эржена Александровна баһа манай Усть-Ордада хүдэлжэ байна. Би хэлэнэб, бүри морин дээрэ һуугаад харайлгажа ябаһан лэ, я прямо говорю, лечу домой, ага. Потому что такая выдалась удачная командировка өөрымни нютагта. Зай, тиигээд Эрхүү можын Усть-Ордын захиргаанай талаһаа таанадаа бултыетнай үнэн зүрхэнһөө амаршалаад, энэ Сагаан һарын сагаан үдэрнүүдтэ энэ гоё, иимэ гоё мероприяти үнгэржэ, танаараа уулзажа байхадаа, хайшан гэжэ буряад хэлээ үргэхэбди гэжэ, хайшан гэжэ үрихэбүүдэмнай зугаалжа захалхаб гэжэ, 18 ондо тэрэ баталамжа бэшэгдэһэн байна, ха, гурбан регионой. 18 ондо, ха. Вот. Тиигээд, к большому сожалению, я не смогу так красиво говорить, да? Мүнөө энэ урдамни хүнүүд хэлсээ, ха. Тиигээд лэ би һанаа, баһа яашье һаам даа гэжэ, эндэмнай ород хүнүүд байна, ха. Ород буряадаар хэлэжэ байгаад, бидэнэй хэлэһүү. В рамках трёхстороннего соглашения в 2018 году был подписан трёхстороннее соглашение. И вот в рамках тэрэ баталамжын талаар Эрхүү можо с Республики Бурятия, тэрэ Агын, Забайкальский тоже край, да. Я считаю, что мы очень большую работу проводим. Это титанический труд, чтобы поднять, да, вот то, что мы теряем гэжэ, ха. Тиигээд лэ нэгэ танай анхаралда 220 ондо манай хоёр һургуули танай ассоциацида ороһон байна. Шэнэ нээгдэһэн гимназимнай Усть-Ордын и юун, Абусын, Үбэсын һургуули баһа энэ ассоциацида ороһон байна. Для нас это огромная честь. Вот я не знаю, если я всем говорю у себя в округе, да, что попасть в эту ассоциацию, надо очень много знать и уметь. И я считаю, что наши школы бэрхэ стремятся. Буквально 2 минуты внимания к презентации. Энэ минии презентация бэшэ гү? Бэшэ гү? А где Сергей, Зоригто Сергеевич? Почему? Ты же закинул сюда. Нет. Ну, презентацию дайте мою сумку. Ты же закинул сюда. Нет, моя своя презентация есть. Принесите, пожалуйста, мою сумку. А где она? На два ноутбука надо было закинуть, оказывается. Она в Ютубе идёт сейчас. В Ютубе на прямой трансляции. Нет, нет, вы дайте флешку, мы сейчас на второй компьютер закинем. Юу? Хэлэжэ байха юм шта. Ну где? Матапова, быстро закинь. Зэ. Олдобо гү? Сюда. Зоригто Сергеевич, сядьте, пожалуйста. Надо. Ага. Усть-Ордынский Бурятский округ является административно-территориальным образованием Иркутской области. Особый статус Усть-Ордынского Бурятского округа определён в том числе в целях обеспечения сохранения и развития национальной самобытности бурятского народа и иных народов, традиционно проживающих на территории округа. И поэтому вопрос сохранения родных языков — одна из приоритетных задач администрации Усть-Ордынского Бурятского округа. В настоящее время система образования округа представлена 300 образовательными организациями, из них 184 образовательных учреждения, 104 учреждения дошкольного образования и 12 учреждений дополнительного образования. Государственная поддержка бурятского языка на территории Усть-Ордынского Бурятского округа осуществляется посредством реализации ведомственной целевой программы обеспечения условий для сохранения, развития и популяризации бурятского языка на 2020-2024 годы. Ресурсное обеспечение программы осуществляется за счёт средств областного бюджета. Объёмом финансирования программных мероприятий в сравнении с прошлым годом, с прошлыми периодами увеличен в 2,5 раза. В целях обновления содержания образования, повышения качества преподавания родного языка с 2019 года разрабатывается линейка учебников по бурятскому языку по девятый класс основной школы включительно. Авторами учебно-методического комплекта являются ведущие учителя бурятского языка, учёные, под руководством которых пишется этот комплект учебников, да, научным руководством учёных Иркутской области и Республики Бурятия. Ежегодно издаются региональные учебно-методические комплекты по бурятскому языку «Буряад хэлэн» для образовательных школ нашей области. Жэл бүри издаются, да, издаются причём в издательстве «Бэлиг». Тиигээд мүнөө уже дүрбэдэхи класс, табадахи классы, значит, будем издавать в этом учебном году, в этом году. И тиигээд очень интересный момент у нас. В 2020 году для дошкольных образовательных организаций разработана и проходит апробацию в 19 детских садах округа парциальная программа по бурятскому языку. Авторами парциальной программы, авторы работают сейчас над созданием учебно-методического комплекта к данной программе. Автором является Замбулаева Наталья Гомбоевна, энэ манай Жэмэгэ нютагай, ага, кандидат наук и воспитательница детского сада Боханского района. С 2019 года, вот мүнөө энэ жэл, 2022 год, в этом году У нас с 68 школ увеличение произошло до 80 школ. Найман, восемь школ начали изучать бурятский язык, и в том числе восемь детских садов. Это для нас очень большой прорыв. То есть вот такое желание и стремление, разные уровни органа власти тоже очень много работы проводят, чтобы именно, ну, вот таким образом как бы увеличивались количество образовательных организаций. Тиигээд тэрэ 15% баһа багшануудымнай абагша. И вот я очень сокращаюсь. И в 2020 году в целях обеспечения равных условий для получения школьниками доступного качественного образования открылась первая в истории округа государственная гимназия-интернат. Сейчас там обучается 305 учащихся, и 64 детей проживают там же, в этом здании, в интернате. Успешно реализуется дополнительная программа «Тоонто нютаг», «Моя малая родина». Если позволите нам, вот педагог, буряад хэлэнэй багша ерээд байна, он расскажет, как работает гимназия. И мүнөө баһа Абусинская школа-интернат гэжэ нээгдээд байна. И в дальнейшем, ну, планируем, чтобы он стал тоже лицеем. Дальше. Вот расширяются тоже возможности изучения родного языка, интернет-технологий. В 2021 году начата работа по внедрению в образовательный процесс цифровых образовательных ресурсов по изучению бурятского языка, позволяющих применять индивидуальный и дифференцированный подход в преподавании родного языка. В текущем году предусмотрена работа по созданию предмета бурятский язык на верифицированной образовательной онлайн-платформе. Автором вот этой онлайн-платформы станет, ну, мы заключаем договор с Зоригто Сергеевичем. Я-класс гээд байна юм, аха. За, саашадаа болоходоо, разные пути. Очень сложно, конечно, как бы уговаривать. Иногда приходится, что нужно буряад хэлые, буряад хүн болонхоно, буряад хэлые үзэхэ надо гэжэ. Буквально разные пути используем, да, для сохранения родного языка. И вот в этом году мы использовали очень такой механизм интеграции двух сфер: образования и культуры. То есть образование, когда становится не только процессом усвоения знаний, но и способом социализации человека. Вот таким образом у нас появились в округе три центра семейного общения. При Усть-Ордынском дацане открылся буряад хэлэнэй байшан, дом бурятского языка. В Нукутском районе баһа тиимэ центр семейного общения, и в Аларском районе вот сегодня проходит открытие в рамках защиты гранта, президентского гранта, вот такие центры открываются. И вот эти центры посещают семьи, өөһэдынгөө гэр бүлөөрөө, өөрын үхибүүдээрээ залуушуул ерэжэ буряад хэлэндэ һурана. Ну и вот то, что я хотела рассказать, каким образом идёт работа такая. Я считаю, что это очень большая работа. И вот в результате вот такого позитивного взаимодействия органов исполнительной власти, разного уровня общественности формируется языковая, этнокультурная среда, и сохраняются духовные ценности народа, создаются условия вообще по освоению культуры, в том числе языка в целом. Тиигээд лэ мүнөөдэр баһа бидэ танда нэгэ заахан бэлэгүүдтэй ерээд байнабди. А хэн ушоол даа? Чингис. Хэн? Баирович. Так, подойдите, пожалуйста, помогите мне. Уважаемый Сергей Матвеевич, наашаа болошыт даа, ага. Ага. Сергей Матвеевич, спасибо огромное за ту работу, которую вы проводите гэжэ, ага. Тиигээд мүнөөдэр мы тоже, наверное, в эти дни подпишем с вами соглашение о сотрудничестве. Хоёр гимнази хүдэлхэ болоно даа, ага. Я думаю, что у нас очень интересные проекты появятся. Ажал, хамтынай баһа ажал ехэл урагшатай байжа, үри хүбүүдээ буряад хэлэндээ, ёһо заншалдаа, түүхэеэ баһа мэдэжэ, тиигээд жаргалтай, буянтай ябыт даа. Дай, пожалуйста, Зай, хүндэтэ, уважаемый Чингис Баирович, примите самые искренние, самые тёплые поздравления Сагаалганаар. Энэ нэгэ заахан алдуу болошоод байна, энэ гэрэлынь юундэ бүтэршөөб даа. Тиигээд, Чингис Баирович, нютагаймни хүбүүн, я вас не помню, да? Вы, наверное, манай уже һургуули дүүргэһэн хойно баһа һураһан байнат. Тиигээд лэ Бурхан баабайн саанаһаа үри боложо ерэһэн хүн арад зондоо ехэл аша туһатай ябахат гэжэ танда баһа танаа һананаб. Тиигээд лэ ямаршье сагта, алишье зэргэн хүндэ хүшэр сагта хүдэлөөшье һаа, юуншье болоошье һаа, өөрынгөө нэрэ зэргэ һанажа һаа, буряад арад зоноо үргэжэ, энэ буряад хэлэ үүсхын талаар яһала ехэ юу хэт даа, но поддержка хэт даа. Сейчас мы вот это стекло поменяем, ага. Тиигээд манай Эрхүү можодо энэ Абай Гэсэр хүбүүн Ошор Богдо Хүрин Алтай гэжэ һаа, Гэсэр переиздание хэһэн байна. Тиигээд үнэн зүрхэнһөө танда Гэсэрые баринабди. Танда баһа ехэ халуун амар мэндэ манай дарга Анатолий Андрианович Прокопьев, он лично вчера мне в пути сказал: «Пожелай солнечной Бурятии здоровья, самое главное, счастья», гэжэ һаа. Но я думаю, что мы скоро тоже уулзахабди. Да. Так. Сегодня здесь присутствует моя сестра Галина Доржиевна. Это моя двоюродная сестра, которая тоже очень большую работу проводит именно в деле сохранения культуры, традиций своего народа. Галина Доржиевнада энэ гвардии полковник Барсоева гэжэ ном музейдэнь баһа бариха һананаб. Галина эгэшэмни, иигээд лэ саашадаа баһа элүүр энхэ, жаргалтай, буянтай, ажалтнай урагшатай, амжалтатай байг лэ даа. И вот сегодня я хочу тоже напомнить прошлый год. Мы в рамках трёхстороннего соглашения, в прошлом году мы ездили с обменом опыта в Бурятию, посетили Кижингинский район и лицей номер 1. Хүндэтэ Болот Баирович, танда баһа нэгэ заахан бэлэгтэй ерээд байнабди. Вот эту книгу. Энэ хоёр баһа гимнази. Аха, тэрэ Баталамжынгаа нёдондо бэшэгдэһэн соглашениеэрээ тоже саашаа һайхан ажалаа ябуулая даа. Так. Кижингинская школа-интернат. Это государственное бюджетное образовательное учреждение, с кем мы сотрудничаем. В прошлом году мы были в Кижингинской школе. Баатар Нимаевичта халуун амар мэндэ. Баһа энэ нэгэ багахан Сагаалганай бэлэг. Так. Хэлэдэ, хэлэдэ. Тиигээд, хүндэтэ Баир Дашеевич, наашаа гарыт даа. Вот энэ хүн, аха, яһала ехэ манай тойрогто яһала ехэ туһа хэжэ байна. Вот Баир Дашеевич, он очень такой понятливый, да, действительно, буряад арад зоной бэрхэ хүбүүн гэжэ хэлэмээр байна. Юуншье боложо байхада, ямаршье хүндэшэг байхада, А ямаршье арга талаар һаа манда туһалжа ядаад байгша. Вот энэ «Бэлиг» гэжэ издательствода, руководителем которой является Баир Дашеевич, ага, мы уже пятый класс, да, до пятого, уже, ну вот, в этом году шестой класс. Жэл бүри номуудамнай гаража, жэл бүри вовремя дети получают учебно-методический комплект. Тиигээд, Баир Дашеевич, саашадаа иигэжэ хамтымнай ажал ехэ бэрхэ урагшатайгаар, ехэ бүтээсэтэй байг лэ даа гэжэ хэлээд лэ, аха, танда нэгэ багахан, аха, баһа бэлэг бариха һанаатайб. Ага, так. Так. А, Ацагатская школа. Вот в прошлом году мы были в Ацагатской школе. Ну вот в память о той встрече, да, я думаю, что мы дальше тоже продолжим. Бидэ һая мүнөө түбхинэжэ байнабди, яашье һаам даа, иигээд лэ ажалнай һайсар ябажа байг лэ даа гэжэ, аха, баһа дахин. Сюда. Ну ладно. За, хүлисыт даа, арга шадалаараа хэлэбэб һаа, хуу барандатнай, бултандатнай жаргал, гэр дээрэтнай үхибүүдээр олон боложо, урда хормойгоо үри үхибүүдтэй гэшхүүлжэ, хойто хормойгоо үхэр малаараа олон боложо, аха, гэшхүүлжэ. Тиигээд каждому желаю, самое главное, здоровья, счастья, добра и большой любви. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Хүндэтэ айлшад, дарганар, багшанар, һургуулиин захиралнууд, хүндэтэ Чингис Баирович, Сергей Матвеевич, Баир Дашиевич. Та бүгэдэнөө Буряад Уласай угсаата соёлой болбосоролой эмхинүүдэй эблэлэй баяр наадаар, Сагаалганай баяраар, шэнэ бар жэлээр Түнхэн аймагай болбосоролой таһагай ба өөрынгөө талаһаа амаршалнаб. Бэеын элүүрые, ажалдатнай үндэр амжалта, гэр бүлэдэтнай амгалан байдал хүсөөд, арадайнгаа хэлэ, ёһо гурим, абари зан, залиршагүй заншалынь дээрэ үргэжэ, буряад хэлэ сахиха, хүгжөөхэ, үри хүүгэдтэ дамжуулха хүсэлдэ анхаралаа табижа ябаһан эрхим хүндэтэ танда баяр хүргэн, ялас гэмэ илалтануудые, холын хараатай түсэбүүдые, үшөө олон һонин уулзалгануудые хүсөөд, баһа нэгэ багахан бэлэг танда бариха һанаатайб. Энэ Түнхэн аймагаймнай бүхы предметээр дүй дүршэлөөрөө хубаалдаһан энэ ном та бүгэдэндэ бэлэг баринаб. Сайн байна, эгээ түрүүн Сергей Матвеевичтэ халуун мэндые хүргөөд, энэ ехэ тайзан дээрэ, энэ ехэ ордон соогоо буряад хэлэндэ дуратайшуулые, тэдэниие бүгэдүүлдэг, мүнөө эдэ зониие абаад ерэһэн Баир Дашиевичта, мүн эдэ багшанарай хоорондо ябаһан Аюна Александровнада, манай Түнхэнэй аймагай багшанарай зүгһөө Любовь Цыреновнада, тиигээд манай засаг дарга Чингис Баировичта, Чингис Баировичта би онсо баярые хүргэнэб. Ямаршье буряад хэлэндэ хабаатай найр наадануудта манай засаг дарга өөрынгөө талаһаа ехэл амжалтатайгаар туһаламжа үзүүлһээр байдаг. Залуушье хүн байгаа хадаа энэмнай Хойто голой һомон даргаар хүдэлжэ байһан хүбүүн мүнөө Түнхэнэйнгөө аймагые иигэжэ ударидажа абаад, иимэ харюусалгатай ажалда манай 85 жэл хэхэдэ Мүнхэ Сарьдагаймнай, Түнхэнэй аймагай уран зохёолшодой нэгэдэлэй 85 жэлэй ойдо энэл хүбүүн, энэл даргамнай маниие хүтэлбэрилжэ гараһан намтартай. Тиимэ дээрэһээ мүнөө буужа ерэһэн буряад хэлэеэ саашань дамжуулха, ургажа ябаһан үхибүүдтэ тэрээнээ улам эжы абадань адляар хандажа, гол зүрхэндэнь оруулжа байһан эдэ зүрхэтэй, бэлигтэй, залитай, согтой дорюун багшанартаа би Сагаалганай баяр мэндые мүнхэ Сардагай нэгэдэлэй зүгһөө үнэн зүрхэнһөө хүргэнэм даа. Тиигээд нэгэ хэдыхэн үгөөр, Мүнхэ Сардагнай хаанаһаа иимэ, юундэ иимэ нэгэдэл юм гэхэ болоо хада, 85 жэлэйшье урда гар бэшэмэлнүүд байһаншье байха. Зүгөөр 85 жэлэй урда тээ энэ нютагтамнай залуухан багша Дандрик Елтухин ерэжэ, «Түнхэнэй хабар» гэһэн кружок нээһэн байна. Тэрэ «Түнхэнэй хабар» кружоктонь Түнхэн нютагай буряад хүбүүд басагад аймшагтай хабаадажа, өөрынгөө талаһаа бэлигээ мэдүүлһэниинь гайхамшагтай. Тэрэнэй һүүлээр энэл Түнхэн дайдада Надежда Арсентьевна Тулусоева залуухан басагахан ерэжэ, «Түнхэнэй хабар» гэһэн кружогые саашань удардаһан түүхэтэй. Тэрэнэй һүүлээр лэ Ардан Лопсонович Ангархаев, Лопсон Донзынович Тапхаев болон бусад тон һайнаар, тон дэмбэрэлтэйгээр энэ кружогые эмхидхээ бшуу даа. Энэмнай хадаа урданай түүхэтэй, НААЦВ-һаа эхи абаһан Зарбуевай, та мэдэнэ һэмта даа, Зарбуевай: «Саяан үндэр ууламнай сагаан мүнгэн малгайтай, сасуу олон үетэмнай сэсэн һонин зугаатай». Энэ дууе бүхы бүгэдэ Буряад орон соо дуулдажал ябаал даа. Тиимэ дээрэһээнь энэл Түнхэнэймнай аймагай уран зохёолшодой нэгэдэлдэ тон бэлигтэй хүнүүд ороһон. Мүнөө тэдэмнай хадаа зариманиинь, ехэнхинь бурханайнгаа орондо ошоһон. Шагда Дашиевич Байминов, Балдан Насанович Ябжанов, Жорж Долгорович Юбахаев, Владимир Халхуев, Илья Намсараев, Батор Дашиевич Романов, һүүлдэнь залуу хүбүүн Лопсон Гергенович Лопсонов, вот эдэ, Лопсон Нимаевич Гергенов, вот эдэ хүбүүдэй нэрэнүүдынь хэлээшье хада, мүн баһа хэлэхэ олон нэрэнүүд эндэмнай тон олон. Юундэб гэхэдэ, Түнхэн дайда гараха түрэхэһөө өөрынгөө талаан бэлигээрээ бурьялжа байдаг, Саяан үндэр ууладаал үндэр һаналтай ябая гэжэ Баяр Дугаровай шүлэгүүд соо байдаг. Ууладаал үндэр һаналтай байхаяа би һанагшаб. Хададаал үндэр сэхэ ябахаа би зоригшоб. Минии һанаан сэдьхэл Түнхэн дайдаар ахадаа хүрэгшэ, түмэн зониие тэдэ абарал дээрэнь асарһан минии буряадай гуламта Аха Түнхэн. Эдэ нютагуудай шүлэгүүдээр абаад үзэхэдэ, Лопсон Тапхаевай «Зүүн Саяан, Зүүн Саяан, мундаргануудай һубаряан, Түнхэн, Аха нютагуудые түхэреэлһэн хаяал». Булган малгайн һэхэс гэһэн буряад нааданай эбхэрээн, тэршээ дашхан тэхын тэнхээ дүүрэн дэбхэрээн. Эдэ бүгэдые манайл хүбүүд бэшэһэн байдаг. Ганса Түнхэн нютаг соогоо эдэн суутай дуутай бэшэ. Эндэ хадаа Ардан Лопсонович Ангархаевай томо-томо зохёолнуудые бүхы Ази түбиөр, Европоор мүнөөшье уншадаг гэдэгынь зүб. Тиигээд мүнөө буужа ерэһэн та бүгэдэндэ, таанарта, багшанарта үнэн зүрхэнһөө баярые хүргэнэб. Эндэшье мүнөө мантай һуугаа Борис Дылгерович баһал уран зохёолдомнай хабаатай поэт хүн. Мүнөө залуушуул олон боложо байнабди. Но тиигээд манда 85 жэлэй хэхэдэмнай, октябриин 29-дэ Чингис Баярович маниие дэмжэжэ, энэ зал соо бидэнэр иимэл хүнүүдээр суглараад хэһэмди. Бидэнэр олон хүнүүдые урижа ядаашьегүйбди. Тиигээд өөдөө мэдэнэ һэмта даа, ямар саг болоод байна. Ханяадан тиимэ юумэ гэлдээд, тэрэмнай дэгдэн ошоходонь, бидэнэр баһал улам һайханаар саашань хүгжөөн тэрэнээ абахабдил даа. Хүн бүхэндэ жаргал хүнүүд хүсэдэг. Би гайхадагби, жаргал, жаргал, жаргал. Жаргалтай ябаха дээрээ бидэнэр үхибүүдэйнгээ һайн ябахада, эжы абань жаргалтай ябадагбди. Тиимэ гү? Эжы абынгаа амиды мэндэ ябахада, үхибүүн жаргалтай байдаг. Энэ дэлхэй дээрэ дайн дажаргүй байхада, хүн амитан зоболонгүй жаргалтай байдаг. Танда би далай шэнги жаргал, танда уула мэтэ ухаан бодол, хаанашье ябахадаа олзотой омогтой, гарахадаа ганзагатай, ороходоо олзотой, энэ нютагтаа үшөөл ерэжэ, айлшад боложо, амтатай һайхан зутараан сайемнай уужа, сугтай хүсөөтэй хүгшэн үбгэдэймнай, таабай тиибэнэрэймнай хатар зугаа шагнажа, хожом эдэ үхибүүдые ехэ хүнүүд болгоод, эрдэмтэй зон болгоод, бүгэдэ тэдэнэйнгээ үгэ шагнажа, тэдэнэйнгээ буряад хэлэн дээрэ зугаалдаха, хөөрэлдэхыень ойлгомжотойгоор, анхаралтайгаар шагнажа байхамнай болог лэ даа гээд, танай ябаһан харгытнай арюун байг, олон нүхэдтэй байгты. Харгы замтнай сэбэр байг. Хаанашье ябахадаа сэмсэгэр сэбэр ябагты. Олон зоной дунда өөрынгөө ухаагаараа, өөрынгөө һанал бодолоороо үри хүүгэдээ дэмжэжэ, тэдхэмжэ үгэжэ, буряад зон гэһэн нюуртай, буряад зонойнгоо, арад зонойнгоо дунда нэрэтэй солотой хүбүүд басагадые хүмүүжүүлжэ ябадаг алдарта багшанартаа Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сайн байна, хүндэтэ айлшад, сайн байна, хүндэтэ Шэмгэ һургуулиин багшад, дарга, Түнхэнэймнай дарга уже, сайн байна. Тиигээд лэ ехэ танайгаа урихада баярлааб. Энэ тиигээд лэ дээрэ гарашоод, ехэ ноётой байшаад, шодой гэжэ 30 минут соо буухаяа түбэгшээшээд байжа байгааб. Тиигээд лэ Сагаалганай үдэрнүүд ябажал байна. Тиигээд танда, таниие амаршалнаб Сагаалганаар. Элүүр энхэ, һайн урагшатай, ажалтнай һайн ябажа байг. Ехээр һайханаар хэлэжэ шадахагүйб даа, тиигээд лэ өөрынгөө Түнхэнһөө лэ зугаалжа байхаб, Баграт. Тэрэ юун гэжэ хэлэхэ һананаб. Мүнөө энэ һургуулида ороод, энэ клуб руу ороод ябажа байхадам, зүрхэм ехэ түргэнөөр хүдэлжэ эхилшэнэ, уридтаа ороходоо. Хараад, ямар гоё боложо байха юм. Хэнэ 8 жэл соо хүдэлжэ үгөөб, һургуулиин газараарнь багшалжа үгөөб, тиигээд лэ юумэ мартагдажа байна даа. Хүнүүдшье танихаашье боложо байхаш, хуу шэнэ хүнүүд ерээд байна. 14 ондо энэ ассоциацида ороходоо хайшан гээд ороһон болоноб гэхэдэ, олон интернат, учреждени гээд лэ хаагдахаа һанагдажа байгаа тиихэдэ. Тиигээд бидэ эндэ хүдэлжэ байхадаа хайшан гээд лэ бюджеттэ үлэхэгүйбди даа гээд лэ таба-зургаан программа бэшэһэн байгаабди. Тиигээд тэрэ жэлдэ юун болоһон байгаа, год поддержки бурятского языка, по-моему, или юун гээд хэлэгшэ һэм тэрэ. Программа поддержки бурятского языка гээд оруулһан байгаа. Тиигээд тэрэниие тэндэнь, тэрэнээ барилсажа абаад, тиигээд хэн, Баир Баторович, тиимэ ассоциаци нэгэ болоёл гэнэ. Ассоциацида поддержка бурятского языка программада ороһон болбол, хайшан гээд таниие хаахаб гэжэ. Тиигээд лэ нэгэ газаа министерствын гэшхүүр дээрэ уулзаад, манай абыт гэнэ. Газаа байгаад зугаалданабди, но таниие оруулхабди гэнэ. Тиигээд лэ ошоод тэрэ жэл орообди, Эрбэнэлиин лицей-интернатта хуу барандаа сугларжа, суглаа хэжэ, найр хэжэ байгаад, юу, гараа табяабди бэшэг дээрэ. Тиигээд лэ мүнөө болоходо аяар 13 һургуули орошоод байна. Но һанажа үзэхэдэ, олон зангаар болоһон байна тэрэ сагаа. Тиигээд нүгөөтэйнь үшөөшье олон һургуули орожо байгаа һайн байха бэлэй гэжэ һанахаш. Буряад хэлэмнайшье хэрэгшьегүй боложо байна даа, шагнахада хуу ородоор зугаална. Залуушуул хоюулаа эхэ эсэгэнь буряадаар зугаалха, гэрнүүд соо үхибүүдынь ородоор зугаална. Тэрэ юундэ тиинэб гэхэдэ, телевизорээр хуу мультфильм юумэ хараад, хуу ород хэлэн дээрэ тэрэ болоно юм. Манайшье өөрынгэмнай буряад мультфильм, кино юуншье үгы. Тиигээд тэрэ болоходонь, багшадта юун гэжэ хэлэхэ һананаб. Энэ һургуулида буряад үреэлнүүдые, буряад дуунуудые ехээр дуулажа һурагты үхибүүдээ гэжэ. Миин байгаад бидэ мүнөө ехэ гоёор зугаалнабди. Надо, ну, поддерживать бурятский язык, юун, юун гээд байгаад зугаалхадаш, тэрэ неэффективно на самом деле. Тиигээд лэ гэртээ зугаалха гээд хэлэнэбди, тэрэшье не очень эффективно тоже на самом деле. Минии һанахадал, үхибүүдээ үүрээр хэлэжэ һургахань хэрэгтэй һургуулида. Дуунуудые дуулажа һургаха хэрэгтэй. Оньһон үгэнүүдые, тиимэ, тиимэ. Но мүнөөшье харахада, зомнай хорим юумэндэ уулзаад, үүрээр хэлэжэ шаданагүй юм. Тиигээд лэ һургуулида үзэһэн юумэ бүхыень онсоогоо мартадангүй ябаха гээшэ. Но үшөө ехэ баяртай байнаб, өөһэдынгөө хүдэлжэ байһан багшадаа хэлэхэ һананаб. Иигээд лэ урагшань ябуулгажа, иигээд лэ һургуулияа һалбаруулжа байгты. Намайе бү мартагты, ерээд лэ тандаа туһалсаад байхаб, аргатайдань. Хаана ябаха байна машина, бензин юумэ хэрэгтэй болог, запчасти юумэ хэрэгтэй болог. Тиигээд лэ заа, заа, аргатайдаа ябуулгажа. Тиигээд лэ тандаа нэгэ үнэн зүрхэнһөө багахан бэлэг бариад ерээб. Хаана үшөө тэрэ? 5000 сүлхөөбэй юун даа, подарочный сертификат гэнэ. Магазин «Эдельвейс». Тэрэ магазинда, дэлгүүртэ ошожо, шэнэ хубсаһа юумэ оёходонь, бүдэ юумэ абахадань хэрэгтэй болохо. Тии. Ехэ баярлааб даа. Танай бизнес һайн ябахынь, манда тоже обращаться болоод, үхибүүдээрээ хамһалдаад байхада, сугтаа ажал юумэ ябуулха. Баярлаа. Уужам, уужам Буряадайм ууган заншалаар уураг эрэг табингаа буужал айлшалааш. Сагаалган, Сагаалган, Сагаан һарамнай, Сагаалган, Сагаалган, сагай найрамнай. Аажам, аажам Буряадайм аалин заншалаар эрэг тараг табингаа айлшалан буугаалши. Жюриин гэшүүдтэй танилсая. Загарайн аймагай Асагадай юрэнхы болбосоролой дунда һургуулиин буряад хэлэнэй багша Очир-Ханда Найдановна Нанзанова. Хэжэнгын аймагай Хэжэнгэ юрэнхы болбосоролой дунда интернат һургуулиин эхин ангиин багша Дарима Валерьевна Шоёнова. Мухар-Шэбэрэй аймагай Алташын Адагай юрэнхы болбосоролой дунда һургуули интернат, хүмүүжүүлэгшэ Саран-Гэрэл Нимаевна Нимаева. Захааминай аймагай Сахирай юрэнхы болбосоролой уран һайханай шэглэлэй дунда интернат һургуулиин хүмүүжүүлэгшэ Гэрэлма Тумановна Батуева. Түнхэнэй аймагай Шэмхын юрэнхы болбосоролой дунда интернат һургуулиин захирал Сергей Матвеевич Сушкеев. Улаан-Үдэ хотын 29-дэхи буряад гимназиин буряад хэлэнэй багша Дычигма Доржиевна Базарова. Буряад Уласай үндэһэтэ нэгэдэхи лицей-интернадай буряад хэлэнэй багша Цырендолгор Бадмаевна Бадмацыренова. Зэдын аймагай Нимбу Сосорович Сосоровой нэрэмжэтэ Сагаатайн юрэнхы болбосоролой дунда һургуулиин буряад хэлэнэй багша Баярма Дашиевна Балданова. Хэжэнгын аймагай Виктор Санжимитыпович Мункинай нэрэмжэтэ Хэжэнгын лицей буряад хэлэнэй багша Галина Раднаевна Цыренова. Кабанскын аймагай Корсаковын юрэнхы болбосоролой дунда һургуулиин эхин ангиин багша Лариса Николаевна Шабанова. Ахын аймагай Орлигой юрэнхы болбосоролой дунда һургуулиин эхин ангиин багша Баярма Будаевна Унжуева. Баргажанай аймагай Сахар Хамнаевай нэрэмжэтэ Уланай юрэнхы болбосоролой дунда һургуулиин буряад хэлэнэй багша Галина Степановна Монголова. Ивалгын аймагай поселениин юрэнхы болбосоролой дунда һургуулиин буряад хэлэнэй багша Эрдэм Золтоевич Цыренжапов. Халуун альга ташая иимэ ехэ хүндэ ажал хэжэ, иимэ дүнгүүдые гаргажа байһан манай жюриин гэшүүдтэ амар мэндэ! Орёогомнай баруун тээ зэргэлээд, холхотон хүршэхэмнай удаг юм. Хүршэмнай эрхэ ганса басаганиинь хүбүүдэй дурые татадаг юм. Залуухан сэбэрхэн хүршэмнай басаган, арюухан басаган, миниишье дурые татанал даа. Үдэшэлэн газаа һуухадам, хүлеэнэб хүршэнгөө басагые. Үнеэндэ ошохонь харамсаараа, дахаад лэ ошоноб хойнонь. Залуухан сэбэрхэн хүршэмнай басаган, арюухан басаган, миниишье дурые татанал даа. Орёогомнай баруун тээ зэргэлээд, холхотон хүршэхэмнай удаг юм. Хүршэмнай эрхэ ганса басаганиинь хүбүүдэй дурые татадаг юм. Залуухан сэбэрхэн хүршэмнай басаган, арюухан басаган, миниишье дурые татанал даа. Залуухан сэбэрхэн хүршэмнай басаган, арюухан басаган, миниишье дурые татанал даа. Хэй! Һайн даа! Подобно лавине, словно горы, мы непоколебимы. В Тункинской долине, в Саянской глуши обретаем силу, дух старин. Хоть раз побывав в поле Дагестане, водопады Аршаны, молитвы дацана, песни народные звучат небесами. Почувствуйте это, шагайте. Үргэн буряад орономнай үргэр хадата байгаали, манай алтан газар, манай зүрхэмнай, Түнхэн түрэл нютагнай. Үргэн буряад орономнай үргэр хадата байгаали, манай алтан газар, манай зүрхэмнай, Түнхэн түрэл нютагнай. Үргэн буряад орономнай үргэр хадата байгаали, манай алтан газар, манай зүрхэмнай, Түнхэн түрэл нютагнай. Хүндэтэ айлшад, болбосорой эмхин зургаанай хүндэтэ багшанар, хүмүүжүүлэгшэд, нэмэлтэ болбосорой багшанар, хүтэлбэрилэгшэд, та бүгэдэниие Түнхэнэй аймагай Мүнхэ Хайдагай нэрэмжэтэ уран зохёолой нэгэдэлэй 85 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан «Сагаалган 2022» гэһэн һайндэрөөр амаршалхыемнай үшөө дахин зүбшөөгыт. Тон шухалань гэхэдэ, аша түхэетнай харюужа ябаха, ухаатай, оролдосо ехэтэй, олон хүрэгшэдтэй байхыетнай хүсэхэ дуран хүрэнэ. Энэ жэлнай зохёохы ажалай болон шэнэ нээлтэнүүдэй баяр, аза жаргал, амгалан һайн байдал элбэгээр асарһан болтогой! Зэ, хүндэтэ айлшад, мүнөө халуун сай барихыетнай 15 минутын забһар соо таанадаа эндэ шэрээдэ уринабди. Перерыв. Раз, два. Арад зондоо Сагаан һара аза жаргал үреэгэл даа. Нэрэ солынь магтан үргөөд, нэгэ наһа нэмээгэл даа. Хүндэтэ нүхэд, мүнөө манай һургуулида гайхамшагта һайндэр боложо байна. Буряад Уласай угсаата соёлой болбосоролой эмхинүүдэй эблэлэй һургуулинуудай дунда үнгэргэгдэдэг, энэ хэмжээ ябуулга хадаа зохёохы бэлигэй болон шэнэ нээлтэнүүдэй мүрысөөн гээшэ. Таанад булта сэдьхэлээ ехэ хүдэлгөөд, шалгархаяа оролдоод, илангаяа шадалаа харуулһан байнат. Тиигээд мүнөө танай урда дуун «Түнхэмни». Түрэл хэлэеэ гамтай сахин, түмэн жэлдээ бадаран һуудаа. Түүхэ заншалаа үргэн байһан, тэрэ тээшээ шолоо угайм арадни. Бурхан баабайн уряа заяаһан, Буурал хаанай үргэн зүршөөһэн, Буха ноён баабайн үреэһэн түхэреэн сагаан Түнхэмни. Хүжэн ногоон арсан задараа, хани халуун сэдьхэлээ дэлгээ. Хадара зушаан байрлаһан, хонгоодор угайм үбгэд хүгшэдни. Бурхан баабайн үреэн заяаһан, Бумал хаанай үргэн зүршөөһэн, Буха ноён баабайн үреэһэн түхэреэн сагаан Түнхэмни. Арюун сэбэрээр урдаһан, архитан хэнгэргэмнай. Эжы абын хүшэр жаргаһан, эдир манай хүбүүд басагаднай. Бурхан баабайн үреэн заяаһан, Бумал хаанай үргэн зүршөөһэн, Буха ноён баабайн үреэһэн түхэреэн сагаан Түнхэмни. Бурхан баабайн үреэн заяаһан, Бумал хаанай үргэн зүршөөһэн, Буха ноён баабайн үреэһэн түхэреэн сагаан Түнхэмни. Түхэреэн сагаан Түнхэмни. Зэ, иигээд лэ саашань манай нютагай уран зохёолшо Борис Далгирович Зурбаевта баярай үгэнүүд үгтэнэ. Үдэшын мэндэ, хүндэтэ манай нютагаархид, багшанар, үхибүүд, һурагшад, айлшад, хүршэ манай аха дүү Баир Дашиевич. Ородоор хэлэбэл, что называется, врасплох бы застали. Бүри ухаан мэдээ алдаад хэжэ гарабаб. Хүндэтэ манай айлшад, тон энэ манай болбосоролой ухаан эрдэмэй яаманай ударидалгада доро боложо байһан энэ хэрэг зоригомнай тон хэрэгтэй юм лэ даа, шухала хэрэг, үнэн хэлээ болбол. Үндэһэниинь, манай буряад хэлэн ха юм даа. Үндэһэн хэлэмнай. Саашаа энэ мүнөө сагта сахижа, саашань үргэлжэлүүлжэ, үргэжэ, дэмжэжэ, үшөө саашаа дэлгэрхээрэнь энэ хэрэг зориг бүтээжэ байна ха юмта даа. Энэ хэрэг зориг хэжэ бүтээжэ байһандатнай өөрынгөө талаһаа, гэр бүлэһөө ехэ танда баярые хүргэнэм. Ажал дээрэтнай амжалта хүсэнэм, тэнхээ тамиртай, үбшэ зоболонгүй, харгы замтнай һаруул байг даа, ходо иимэ зэлэтнай дээгүүр татагдажа байг даа, зэлээ дээшэнь үргэжэ, зорижо ябаһан, зорихо гэһэн аянаһаань зогсонгүйгөөр, золгохо гэһэн үгэһөө бусангүйгөөр иигэжэ хэрэг зориг бүтээжэ, амитан зондоо, манай Түнхэндэ амитан гэхэ юм, амитандаа, амитан зондоо, арад зондоо жэшээ боложо, бүри амиды жэшээ боложо байна ха юмта даа. Тиигээд үнэн зүрхэнһөө баяраа мэдүүлжэ, манай энэ интернат һургуули гэхэ юм бэ, хамтын байратай һургуули гэхэ юм бэ, өөрынгөө талаһаа ударидагша захирал, минии үе нүхэр, анда нүхэр Сергей Матвеевич иимэ айлшадые угтажа, иимэ гүнзэгыгөөр, удха шанартайгаар, шадалтайгаар энэ хэрэгээ бүтээжэ байхадатнай баһа баяраа мэдүүлжэ байнам. Иимэ олон түшэмэлтэй багшанартнай, суг ажалшадтнай иигэжэ танда туһалжа, гансаараа ябанагүй ха юмта даа. Хажуудатнай, хажуудашье Сергей Матвеевич, манай засаг дарга, бэеэрээ байжа байна, Баргажанаар хэлэбэл. Тон гоё һайхан хэрэг зориг бүтэжэ байна. Тиигээд саашаа болбол, хайшан гээд энэ буряад хэлэмнай, үндэһэн хэлэмнай хосоронгүйгөөр, залирангүйгөөр, бүри ехэ һонин үгэ Баир Дашиевич хэлэшэбэ. Баир Дашиевич гээшэшье бүри шагнабал, бүри урматайгаар урадхаажа байха юм даа, бүри нээрээ бүри хүн шэхэндэ гоёор дуулдажа байха. Багшань Ардан Лопсонович Ангархаев баһа тиимэ. Бүри эдэшни багшаһаань дутахгүй, шоо зарим юумэндэ үлүүшье байжа болохо. Би лэ тиижэ һанагшаб. Тиигээд иимэ бэрхэ жэшээ манда харуулха багшанар, эрдэмтэд манай дунда ерээд, иигэжэ бэеэрээ иигээд лэ соносожо байхада урматай һайхан байна. Манай энэ нютагай, Шэмхэ тосхоной минии айл аха дүүнэр, шагнажа абагты, шэхэндээ хабшагты. Минии зааханда хэлэгшэ юм һаань, ном үзэһэн хүн далай, ном үзөөгүй хүн балай гэжэ. Энэмнай ном боложо байна бэдэ манда. Би буряад һургуулида баһа үзөөгүй юм бэлэй даа, тиигээд эндээл худхалдажа, эншээ тэншээ гээд лэ зугаалха ондоо. Тиигээд урда саймгаараа хүдэлөөб, тиигээд хэлэмни, зугаални, би ходо хэлэгшэ юм бэ, междиалектно болоо гэжэ. Тэрэ һайн, уран наринаар, литературно гэнэбди, би хэлэжэ шадахагүй, баһа тэрэ, би Свердловск хотодо дээдэ һургуулида һураа ха юм биб, хуулиин дээдэ һургуули Свердловскда. Тиигээд Агын нэгэ Цыдыпов Алёша ходо хэлэхэ: «Боря, ши буряадаар дуугархадаа резинэ жажалха шэнги дуугарнаш», — гэжэ тиижэ хэлэгшэ юм һэн. Тиигээд лэ хэлээ нугархай болгоо болоһоор заа зуу нугарһан зангаар болохо юм. Тиимэ мүртөө тиигээд лэ эншээ тэншээ гээд лэ зугаалшахаш баһа. Тиигээд Улаан-Үдэ юумэ хото руу ябахадаа баһа оролсохош. Би нэгэ түүхын ном уншаа юм бэ. Амгалан тайбан ажабайдалда нэгэ ударидагша хаан хүн байгаа, баһа нэгэ заахан яһатан гээл даа, нэгэ субэтнос байгаа, нэгэ этносой. Тиигээд, ну, Эллада гэе. Тиигээд Хуу һайн байхадаа өөрынгөө диалект дээрээ хэлэжэ байгаа. Тиигээд лэ Аюул ерэхэдэ ехэ дайн болобо, тиихэдээ эсэгэ ороноо хамгаалхаяа суглархадаа олон яһатан суглараад лэ, тиихэдээ өөрынгөө тэрэ суг меж тэрэ яһатанаа эблүүлхэ диалект, значит, гол титульный гээл даа, тэрэ хэлэн дээрээ хэлэбэ. Тиигээд һүүлдэнь нүгөө түгэсхэ тээшээ өөрынгөө диалект дээрэ бүри хүнэй зүрхэ уярма үгэ хэлэхэдэнь, тэрэ сэрэгүүдшни хуу ойлгоод лэ ехэ альгаа ташалдаһан. Тиимэ, тэрэшни хэрэгтэй юм. Литературна хэлэ үүсхэхэ гээшэшни манай Түнхэндэ тон хүндэ. Манайшни үдэр бүри үглөөнэй бодо бодоһоор унта унтасараа бидэшни өөрынхеэрээ зугаална ха юм бибди. Тиихэдэ мүртөө һургуулида үзэхэ хэрэгтэй, ядахань бэшэжэ, уншажа. Тэрэ хэрэгтэй. Үдэр бүри тээ зугаалхадаа лэ өөрынхеэрээ зугаалаад лэ. Би ходо хэлэгшэб. Манда хэзээнэй эндэ сонхо болошоо юм, ходо шагаабар гэжэ хэлэжэ байһан юм даа. Хэлэмнай тээ мүнөөшни, объективно ход истории гээл даа, хэлэмнай бүхы буряад зоной нэгэл болохоёол тэрээн тээшэ боложол байна гэжэ. Но тиимэ, тээ заха хаяа гомдол хүрэхэ баһа, энэ элинсэг хулинсагуудаймнай хэлэн хаашаа орошохо юм гэжэ. Үгы болохо юм лэ бидэ даа тээ. Энэ би FM радиодо шагнааб, Болод Баирович гэнэ гү, тон баһа уһан дээрэ бүри үрмэ татадаг хүн байна даа, буряадаараа хэлэхэдээ. Бүри гоёхоноор зугаалха. Тиигээд одоо би ходо хэлэхэ юм бэ. Хориин хэлэн дээрэ зугаалха зургаан аймаг, зургаан аймагай уладуудта үдэр бүри зугаалха, ном үзэхэ, литературна, тэрэшни бүри ябаршье зоболон үгы. Бүри ябууд шууд, бүри миин, бүри играючи гээл даа ородоор, тэрэ номдоо һурана ха юм бэшэгтэй. А манай үхибүүдтэ тон хүндэ. Үшөө нүгөө ородоор хэлэжэ, усугубляется тем, что гэртээ манайшни энэ минии үетэн, үшөө дүүнэримнай байна, мангадаар, ородоор зугаалаад лэ. Бүри би соордосорон хэлэхэб, зарим энэ айл ахадуудаа үшөө зүүлшөөд байхаш. Маниие һургана гэхэ юм. Янзаар. Мүнөө һууна манай дунда эндэ. Иигээд хэлэшэхэм. Нэгэ тээбэниинь буряадаар һургаха юм, ашаяа. Нүгөө тээбэниинь тэрэ хүбүүгээ мангад болгожо байха юм. Тиигээд мүнөө зугаалхадам тэрэ үхибүүн урдаһаам хуу ородоор, мангадаар. Юун гээшэб тэрэ? Юундэ тиинэ? А ородоор хэлэбэл, нет осознания. Осознать надо, ойлгохо, ухаагаараа бэшэ, эльгэ зүрхөөрөө. Эльгэ зүрхөөрөө ойлгоо болбол, хэлэмнай һэргээхэ. Зэ, хүлисыт даа, нравоучительно, ятахтай юу, үгэнүүдые хэлэшэбэб. Нэгэ шүлэг уншажа үзэе танда. Но хуу барандатнай һайн һайханиие хүсэнэм, бүри хуу дүрбэн тэгшэ гээ борсод үгы, бүри амидаржа, энэ хэрэг зоригтнай бүри номын ёһоор бүтэхын тула. Мүнхэ ногоон хасуури мушхуу зосоогоо бэшэл, мүнхэ байһан асуудал мүнөө гэнтэ һэришэбэл. Сагай дүрбэн уларил, сагай түргэн урасхаал, Саяан хадын оройнууд сорьёжо тэнгэри тулабал. Ёһоороо байна зандаа ёлоотын ехэ талмай, ендэр ехэ таладаа ерыш гэжэ дуудаба намай. Дариха бурхан, аршалыш, дарсиин тээбээ хүлисыш, даруу ябахада мүргыш, дайда дэлхэй харуулыш. Бэтэг хадын эжэн, борсойжо арадаш ябанаб, бодол һанаагыем залыш, боһог дээрэм алхыш. Шарлажа байна хагдан, шартайгаараа дүүрэнэ зүрхэм. Шииг һайхан шарайтай Шэмхэ байна манай. Шэлэхэ би газартай, Шэмхэ тоонто манай. Тайтараг урдаа арһаа талижа, Эрхүүдээ мухаряа. Тамхи баряаш хүрөөд, татахаяа дааһаа бэлдээб. Хахасаагүй байна бардам хангал һайхан нютагам. Хаанашье хаанай шубуун, хараасгайн һайхан хүбүүн. Баярлаа. Хүндэтэ нүхэд, мүнөө манай һургуулида гайхамшагта ехэ һайндэр боложо байна. Буряад Уласай угсаата соёлой болбосоролой эмхинүүдэй эблэлэй һургуулинуудай дунда үнгэргэгдэдэг энэ хэмжээ ябуулга хадаа зохёохы бэлигэй болон шэнэ нээлтэнүүдэй мүрысөөн гээшэ. Таанад булта сэдьхэлээ ехэ хүдэлгөөд, шалгархаяа гэжэ оролдоод, илахаяа гэжэ эрмэлзэһэн байнат. Тиин мүнөө дүнгүүдые гаргаха саг тулажа ерэбэл даа. 2022 гэһэн һайндэрэй мүрысөөндэ хабаадагшадые амаршалхын тула жюриин туруулагша Сергей Матвеевич Сушкеевтэ, мүн хүндэтэ айлшад Баир Дашиевич Балдановта болон Аюна Александровна Забановада амаршалгын үгэ үгтэнэ. Эгээ опытный хүндэ микрофон бариулчиха. Жюриин түрүүлэгшэ урид хэлэхэ бэзэ? Зай. Хэдэн үдэрэй туршада манай энэ эблэлэймнай һургуулинууд хуу бултадаа энэ шалгалтын комиссида, үзэмжэдэ дурадхалда дурадхаһан байна гээшэт. Тиигээд жюриин гэшүүд 15 хүн, 15 шүүгшэ байгаа, һургуули бүхэнһөө нэгэ-нэгэ багша гү, али хүмүүжүүлэгшэ гү буряад хэлэндэ хабаатай. Тиигээд гэр гэртээ һуугаад, хуу тэрэнээ хараабди хүн бүхэн. Тиигээд дүн согсологдоходоо, миин лэ тэрэ шүүгшэдэй табиһан тоонууд, оноонууд бэе бэе дээрээ нэмэгдээд, дүн гаргагдаһан байна. Ямар дүн гарааб гэжэ мүнөө тээ түрүүлэгшэмнай соносхохо ёһотой болоно. Али бариулаад эхилхэмнай гү сразу? Бариулаад эхилэе, а? Так. Олон үгэдэ олзогүй гэхэмнай бэшэл даа. Олон юумэ комментировалжа, баһа хэлэжэ, бултыень ойлгуулһанай хэрэггүй, хуу дүрим мэдэнэт, хуу все всё знают, поэтому давайте приступим к награждению. Гээд ородоор хэлэхэмнай гү, баһа. Энэ бүхы хабаадаһан үхибүүдтэ, һургуулинуудта баталамжанууд бариулагдана, ха. Тиигээд мүнөө нэгэ нэгээр нэрлээ һаамнай, энэмнай олон болошохо. Олон хабаадагшад. Тиигээд мүнөө иигээд һургуулиин эблэлэй захиралнууд энээнээ хуу хубаагаад абашахат, ха. Баталамжануудые, сертификатуудые об участии гэнэ. Тиигээд хабаадаһан тухай баталамжа, сертификатуудые хуу захиралнууд абаха. Так, тиигээд эндэ мүнөө. Бүхы һургуулинуудаар энэ мүрысөөндэ хабаадаһан хабаадагшадай бэлдэһэн багшанар, хүмүүжүүлэгшэдтэ, хүн бүхэндэнь хуу гарай баярай бэшэгүүд бариулагдана. Баһа хуу иигээд хубаагаад абахабди, ха. Тиигээд мүнөө эндэ «Түнхэн нютаг мэдэхэ гүш» гэжэ Мүнхэ Ардагай нэрэмжэтэ уран зохёолой нэгэдэлэй 85 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан найр нааданай «Түнхэн нютаг мэдэхэ гүш» гэһэн мүрысөөндэ гурбадахи һуури эзэлһэн Чимитова Намлан, Асагадай дунда һургуули. Шагнагтана. Энэл «Түнхэн нютаг мэдэхэ гүш» гэһэн мүрысөөндэ хоёрдохи һуури эзэлһэн Сахирай дунда интернат һургуулиин һурагша Базаров Мүнхэсэрэн шагнагдана. «Сагаалган 2002 оной» гэһэн энэ һайндэрэй «Түнхэн нютаг мэдэхэ гүш» гэһэн мүрысөөндэ мүн лэ хоёрдохи һуури эзэлһэн Хэжэнгын интернат һургуулиин һурагша Бадмаева Вика шагнагдана. «Түнхэн нютаг мэдэнэ гүш» гэһэн мүрысөөндэ хоёрдохи һуури эзэлһэн Буряад Уласай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернадай һурагша Дашабалжир Очиров шагнагдана. Энэ мүрысөөнэй Google-ээр болоһон байна, Google таблица. Тиигээд Google-эй өөрөө хуу дүнгээ гаргаһан гүб даа, ха? Багшанар, захиралнууд хуу мэдэнэт, ха? «Түнхэн нютаг мэдэхэ гүш» гэһэн мүрысөөндэ нэгэдэхи һуури эзэлһэн Шэмхын дунда интернат һургуулиин юһэдэхи ангиин һурагша Самбуу Сушкеев шагнагдана. Шабинараа бэлдэһэн багшанар түргэхэнөөр гараад. «Дуулгата нангин Саяанай һэбшээн соо» гэһэн мүрысөөндэ гурбадахи һуури эзэлһэн Шэмхын дунда интернат һургуулиин хоёрдохи ангиин һурагша Бата Будаев шагнагдана. Нэгэдэхи, дүрбэдэхи ангинууд. Багшанар. «Дуулгата нангин Саяанай һэбшээн соо» гэһэн мүрысөөндэ хоёрдохи һуури эзэлһэн Илыгеев Станислав шагнагдана, Корсаковын дунда һургуули. Нэгэдэхи, дүрбэдэхи ангинуудай һурагшадай дунда үнгэргэгдэһэн «Дуулгата нангин Саяанай һэбшээн соо» гэһэн мүрысөөндэ нэгэдэхи һуури эзэлһэн Өөрэлгэй дунда һургуулиин Дарина Хумаева шагнагдана. Табадахиһаа юһэдэхи болотор ангиин һурагшадай дунда «Дуулгата нангин Саяанай һэбшээн соо» гэһэн мүрысөөндэ гурбадахи һуури эзэлһэн Нимбу Сосорович Сосоровой нэрэмжэтэ Сагаатайн дунда һургуулиин һурагша Анжелика Тугутова шагнагдана. «Дуулгата нангин Саяанай һэбшээн соо» гэһэн мүрысөөндэ хоёрдохи һуури эзэлһэн Ахын аймагай Үрлигэй дунда һургуулиин зургаадахи ангиин һурагша Баясхалан Хайдаков шагнагдана. Эдэл табадахи, юһэдэхи анги болотор һурагшадай мүрысөөндэ, «Дуулгата нангин Саяанай хэбшээн соо» гэһэн мүрысөөндэ түрүүшын һуури эзэлһэн Асагадай дунда һургуулиин наймадахи ангиин шаби Сэндэмаа Дабадагбаева шагнагдана. Юһэдэхи, 11-дэхи анги, ха? Энэл мүрысөөндэ гурбадахи һуури эзэлһэн 29-дэхи буряад гимназиин юһэдэхи ангиин шаби Цыбиков Тамир шагнагдана. Энэл мүрысөөндэ хоёрдохи һуури эзэлһэн Виктор Санжимитыпович Мункинай нэрэмжэтэ Хэжэнгын лицейн шаби Булад Цырендоржиев шагнагдана. Юһэдэхи анги. Хэжэнгээршэн. Энэл мүрысөөндэ нэгэдэхи һуури эзэлһэн Нимбу Сосорович Сосоровой нэрэмжэтэ Сагаатайн дунда һургуулиин юһэдэхи ангиин һурагша Гармаева Бэлигма шагнагдана. «Шэдитэ биирэ» гэһэн мүрысөөндэ гурбадахи һуури эзэлһэн Сахар Хамнаевай нэрэмжэтэ Уланай дунда һургуули шагнагдана. «Шэдитэ биирэ» гэһэн мүрысөөндэ хоёрдохи һуури эзэлһэн Сахирай дунда интернат һургуули шагнагдана. «Шэдитэ биирэ» гэһэн мүрысөөндэ нэгэдэхи һуури эзэлһэн Мункинай нэрэмжэтэ Хэжэнгын лицей шагнагдана. «Сагаалганай амаршалга» гэһэн мүрысөөндэ гурбадахи һуури эзэлһэн Буряад Уласай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернат шагнагдана. «Сагаалганай амаршалга» гэһэн мүрысөөндэ хоёрдохи һуури эзэлһэн Хэжэнгын интернат һургуули шагнагдана. «Сагаалганай амаршалга» гэһэн мүрысөөндэ нэгэдэхи һуури эзэлһэн Шэмхын дунда интернат һургуули шагнагдана. «Алтан мундаргын аялга дуунууд» гэһэн мүрысөөндэ гурбадахи һуури эзэлһэн Өөрлигэй дунда һургуули шагнагдана. «Алтан мундаргын аялга дуунууд» гэһэн мүрысөөндэ хоёрдохи һуури эзэлһэн Буряад Уласай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернат шагнагдана. «Алтан мундаргын аялга дуунууд» гэһэн мүрысөөндэ нэгэдэхи һуури эзэлһэн Шэмхын дунда интернат һургуули шагнагдана. Орлогшо дарга ерээд абажа болоно. Заместитель директора. Бүхы һургуулиин багшанарай, шабинарай, гэртэхинүүдэй, аймагай засагай оролдолго ха юм даа, энэмнай харагдажа байна гэнэбди. «Ёохор наадан һайхан даа» гэһэн мүрысөөндэ гурбадахи һуури эзэлһэн Өөрэлэй дунда һургуули шагнагдана. «Ёохор наадан һайхан даа» гэһэн мүрысөөндэ хоёрдохи һуури эзэлһэн Буряад Уласай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернат шагнагдана. «Ёохор наадан һайхан даа» гэһэн мүрысөөндэ түрүүшын һуури эзэлһэн Шэмхын дунда интернат һургуули шагнагдана. «Сагаалган 2022» гэһэн Буряад Уласай үндэһэтэнэй угсаата соёлой һуралсалай эмхинүүдэй дунда үнгэрдэг заншалта хэмжээ ябуулгануудта энэ олон мүрысөөндэ гурбадахи һуури эзэлһэн Хэжэнгын интернат һургуули шагнагдана. Уһан хара бар жэлэй хүндэлэлдэ үнгэргэгдэһэн мүрысөөнүүдтэ хоёрдохи һуури эзэлһэн Виктор Санжимитыпович Мункинай нэрэмжэтэ Хэжэнгын лицей шагнагдана. Сагаалган 2022 он гэһэн Буряад Уласай үндэһэтэнэй соёлой һуралсалай эмхинүүдэй дунда үнгэргэгдэдэг заншалта хэмжээ ябуулгануудта нэгэдэхи һуури эзэлһэн «Өрлигэй» дунда һургуули шагнагдана. 2022 оной Сагаалганай хүндэлэлдэ Буряад Уласай үндэһэтэнэй угсаата соёлой болбосоролой эмхинүүдэй дунда үнгэргэгдэдэг заншалта хэмжээ ябуулгануудта Гран-при эзэлһэн шүүһэн Шэмхын дунда интернат һургуули. Амаршалнабди. Үнэн зүрхэнһөө амаршалнабди. Үнгэрһэн жэлһээ хойшо танай хэһэн ажалтнай горигүй ехэ байна. Энэ ажалайтнай дүнгүүд хүнэй иигээд баряад үзэхөөр бэшэшье һаа, нюдөөрөө харахаар, шэхээрээ дуулахаар, бэе бэе соогоо иигэжэ баярлажа хүсэхөөр дүнгүүд байна. Һургуули бүхэмнай, Түнхэн һайхан нютагаймнай, бүхы Буряад Уласаймнай һургуули бүхэн иигэжэ жэл соо оролдоод, дүн гаргажа, туйлалта хэхээр шадалтай, аргатай байнат. Шэмхын һургуули, та бүхы Буряадта жэшээ харуулба гээшэт. Үшөө дахин амаршалнабди. Манай мүнөө энэ сэхэ дамжуулгаар, шууд дамжуулгаар хаража байһан бүхы хабаадагшадта, багшанарта, захирал дарганарта, бүхы харагшадта хэлэхээ һананабди. Мүнөө тэрэ энэ һайндэрэймнай мүрысөөнэй жюри гэһэн бүлгэм Viber соо бии. Тэрэ Viber соо, бүлгэм соогоо бидэ мүнөө бүхы танай 15 шүүгшын протокол хуу табихабди. Бидэ эндэ хэншье юушье яагаагүй, тэрэ үнэн сэхээр сэгнэе гэжэ хуу хөөрэлдэһэн байгаабди. Google-най өөрөө тоолоо, энээнээгээ тоолоод лэ гаргахадаа, калькулятор дээрэ лэ гаргаабшабди даа дүнгүүд. Иигээд гарана. 15 шүүгшэ. Тиимэ ушарһаа үлүү бүлүү хөөрэлдөөн байха ёһогүй гэжэ бодогдоно. Һайн даа. Энэ һайндэрөө эрхим бэрхээр эмхидхэжэ байһан Шэмхынгээ һургуулида та бүгэдэнэйнгөө зүгһөө доро дохин баяр баясхалан хүргэебди булта даа. Зэ, хүндэтэ айлшад, нүхэд, мүрысөөндэ энэ бүхы хабаадагшые үнэн зүрхэнһөө, та бүгэдэниие иимэ ехэ һуури абаһандатнай үнэн зүрхэнһөө үшөө амаршалнабди. Баяр гээшэ тоо бодолгын ямаршье дүримдэ таарадаггүй. Хубааха бүри ехэ боложол байдаг. Сагаалган һайндэрэй бүхы хэмжээ ябуулгануудта баһал тиидэг юм. Таанадтай бэлэглэһэн зохёохы уран бэлиг һайн һайханай болон баярай элшэ хүсэтэй. Хүндэтэ нүхэд, уулзалгамнай талын хэбшээн мэтэ түргэн үнгэршэбэл даа. Гэбэшье уулзалгымнай баяр харилсаан, нэгэдэл, зүрхэ сэдьхэлыемнай дулаасуулжа, үни удаан сагта мартагдашагүйгөөр хадуугдаха гэжэ найданабди танда. Түнхэнэй аймагай Мүнхэ һардагай нэрэмжэтэ уран зохёолой нэгэдэлэй 85 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан «Сагаалган 2022» гэһэн һайндэрнай түгэсэбэ. Дахин уулзатараа баяртай! Хүндэтэ айлшад, мүнгэн хазаар соошье амтатай хоол баригты. Общее фото. Общее фото хэхэдэмнай гү?